Arè sèhèr palèng mandhi, rè, jân. Mon atanya sèhèr palèng mandhi, tadâ' ghân pècè. Enga', è bâkto rèng Peterongan ngadhebbhi pèlèyan. Pèlèyan apa, bhâi? Kan bânnya' rèng asompa. Por kèlap matè odi' engko' mèlè bârâ', abu por kèlap. Èkèdhing bi' sè tèmor. Akhèrra bi' sè tèmor kol 12 malem ètamoy lèbât dâpor, karo nyambiyaghi mèra biru, ngallè. Ih, ngallè. Arè sè aghellâ' rè pengalaman, ya. Pon. Di' molaè lagghu' latihan. Mon nyama latihan jhâ' nya-bânnya' ghi' lo. 2.000, 3.000, 5.000. Karna orèng mon biyasa cerrè' pas asadhâka ra-mèra ngarèya, aro biyasana sè kèr-pèkkèran dâlâ kalènger, jhâ'. Dhâddhi latè kadâ'. Adâ' carètana rèng cerrè' èkasoghi, adâ' carètana rèng lambâ' èkamalarat. Masih melekat dalam catatan sejarah. Taon 86, kaulâ ghi' bâdâ pondhuk. Kaulâ maca sorat kabhâr. È Jhâbâ Tèmor nèka orèng soghi nomer sèttong ternyata rèng Madhurâ. Cèna kala, rèng Arab kala, orèng Jepang kala, Australia kala. Terkaya di Jawa Timur tahun 86, orèng Madhurâ. Nyamana Haji Sukri. Pedagang besi tua terkuat di Surabaya. Sampai beliau nèka mampu membeli bangkainya kapal Tampomas yang pernah tenggelam. È compo' rè bâdâ stasionna sepur, Bu. Sepur sè sak-rosak ro èkolak bi' si Sukri, èbuwâ apa, yan, kok? Arapa si Sukri ma' soghi nomer tong? Orèng lambâ', dhâddhi ternyata rèng lambâ' nè mon tambah malarat, tambah soghi. Onèng Syahrini, Jakarta. Onèng. Bâjâ la ghellâ', aro tang sapopo, wah. Bâ iyâ, jhâ' kèng bâdâ Jakarta, jhâ'. Syahrini nèka artis palèng kawakan, kèng palèng lambâ', jhâ'. Lambâna Syahrini nè makala Rhoma Irama. Mon Rhoma Irama karo tokang ngarang lagu judul Anak Yatim. Kèng ta' toman ngèdhing Rhoma Irama nyantonè na'-kana' yatim. Tapè mon Syahrini du taon sè tapongkor è bulân Ramadan, Syahrini sempat mapolong na'-kana' yatim bânnya'na ta' gung-tanggung, 7.000 ana'. Aku. Arè katarè, jhâ'.